Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'ut tabi'in syawlillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wahil qubur min mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila arwah abaina wa ummahatina masyayikhina عزيزتنا وجميع علينا أجمعين شأن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين مستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وخصوصا إلى المجلس الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. رضينا ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم أكرمنا منك من نور الفهم واخرجنا من الظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علوما تنفعنا في الدين والدنيا والآخرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا زدنا علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا وأنت الرازقين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Al-Mukarramun, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, pengurusi surau beserta ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajah, haji, para muslimin sekalian, jemaah-jemaah kita insyaAllah dirahmati Allah sekalian. Syukur Alhamdulillah pada siang hari ini Allah memberikan kepada kita untuk dapat kita bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk ramai-ramai kita untuk kita zahirkan rasa syukur Allah Subhanahu Wa Taala di atas sehari lagi kesempatan untuk kita mengumpulkan bekalan-bekalan yang baik, amalan-amalan yang sebelum kita tinggalkan dunia ini untuk selama-lamanya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Dan berbekallah, dan sebaik-baik bekal itu adalah taqwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan sedikit ilmu yang Allah berikan kepada kita, kita tahu, kita datang ke masjid ini, niat beriktikaf di masjid ini, datang awal wirid, zikir, salatlah, termasuklah kita berada di majlis tazkirah sebelum kita mendengarkan khutbah Jumaat nanti. Ini semua sebagai bentuk ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita syukur seperti ini. Kita nak sampai akhir hayat kita diberikan rasa seronok, rasa asyik, rasa happy dalam melakukan ketaatan tanpa ada rasa bosan. Sentiasa semangat, sentiasa seronok itu untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, khatimul mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sangat sayang kepada kita umatnya, yang menunjukkan kepada kita banyak
apa dia perkara yang kita perlu banyakkan lagi untuk kita laksanakan di bulan Ramadan, terutama kita sudah berada di hujung-hujung Ramadan. Tak pasti sama ada puasa kita tinggal 6 hari ataupun 7 hari lagi, ya. Itu sekejap sangat, rasa baru semalam start ataupun sekarang ini sudah tahu-tahu dah nak habis kita punya puasa. Dan masing-masing di antara kita tahu Ramadan tahun ini terbaik ataupun tidak, itu semua kita secara individu yang tahu. Tapi yang jelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan pada kita apa perkara yang perlu kita lakukan di akhir, di antaranya soal i'tikaf. Soal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menempikan segala urusan-urusan duniawi untuk difokus taqarrub ataupun mendekatkan diri Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, dalam asyarah awakhir ini, alhamdulillah tuan-tuan boleh pergi ke masjid-masjid. Tuan-tuan perhatikan, tak ramailah di antara kita-kita ini yang nak menghidup malam terakhir, baik itu malam ganjil dengan qiyamul lail, ya. Jadi ini sudah 3 malam kita perhatikan, situasinya 1 saf, 2 saf saja. Bahkan saya pun tak pasti, ada beberapa buah masjid yang memang membiarkan menghidupkan malam itu dengan sendiri-sendiri. Dan ini saya tanyakan kepada beberapa sahabat, ternyata begitu juga, tak ada mendirikan qiyamul lail beserta imam yang ada di depan untuk mereka sama-sama salat, tahajud, tasbih dan sebagainya. Wallahu ta'ala alam kenapa, ya. Tapi 3 malam dari 10 malam terakhir ini, yang saya rasa itulah, dan yang saya alami begitulah, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini kesempatan kita. Allah sudah menunjukkan pada kita contoh nak hidup mana malam-malamnya, siang-siangnya di apa. Jadi sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu untuk kita ikuti apa yang sudah dicontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak tuan-tuan, kulun habislah, 6 malam yang tersisa ini, kita tidak setiap malamnya itu dapat salat tasbih. Apa susah sangat salat tasbih ini, tak, ya. Kita dapat salat taubat, kita dapat iktikaf kat masjid, tolak tepi dulu selimut, kita punya keselesaan tidur itu bangkit pukul 3, 3:30 alal aksar paling tidak untuk datang masjid sampai waktu sahur. Dan kebiasaan masjid surau ada menyediakan sahur. Kalau kita selera lagi makan kat rumah, sudah selesai jam buku tu balik rumah untuk kita makan, ya. Ini apa yang saya dapati tuan-tuan, maksimum 2 saf untuk malam ini. Tak tahulah nanti malam 25 macam mana, malam 27 atau terakhir macam mana. Tapi begitulah, ya. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, ini sebagai mensyukuri status kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sudah contohkan pada kita, kita kena ikut. Jadi ikutlah semampu kita, terutama menghidup malam-malam terakhir ini. Ya, tuan-tuan sekalian, apa dia surah yang kita nak sharekan hari ini? Pastinya berkaitan Al-Quran lah, ya. Kita di bulan Ramadan tak boleh lepas dari Al-Quran, sebab statement daripada Allah jelas menyatakan pada kita, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan, bulan diturunkan Al-Quran. Tapi masih lagi lah, ya, yang kita bebelkan setiap tahun, jarang kita boleh nampak orang dengan Al-Qurannya di luar dari masjid ataupun luar dari rumah. Padahal Al-Quran itu kitab kebanggaan kita. Kita lagi dimomokkan, kalau saya bawa Al-Quran ini depan ramai ataupun saya baca di awam, tempat umum, saya takut orang kata kita riak. Sebenarnya level-level kita yang dah puasa berpuluh tahun ni, tak perlu untuk kita takut seperti itu. Kita kalahkan bisikan-bisikan syaitan, iya ke riak, kita kembali lagi, kita tajdid kita punya niat, kita lakukan ini kerana Allah, tak perlu takut, ya, tuan-tuan. Tahun itu saya memang sengaja berjalan dan mencari situasi-situasi orang sengaja bawa Al-Quran di depan umum. Terus terang, Ramadan 1444 Hijriah ini baru sekali saya nampak orang baca Al-Quran di hadapan umum ni. Dekat mana? Dekat kompleks PNS. Ada seorang pakcik, dia jual barangan haya tu, ya, customer tak ada, jadi dia baca Al-Quran. Baru itu, ya. Jadi tuan-tuan jangan
Janganlah kita ini berada di takut lama. Al-Quran tu bukan hanya sebatas di rumah ataupun di bilik kita ataupun di surau masjid kita tadarus setiap malam saja, bukan, termasuklah dekat luar, ya. Yang bagusnya sekarang ada kempen-kempen tadarus di badan-badan kerajaan, di tempat-tempat kerja kita. Luar daripada itu kena kita banggakan lagi diri kita dengan Al-Quran. Kita baca, bagi latih anak-anak kita bawa Al-Quran pergi sekolah dan yang lain-lain. Jadi tuan, apa benda yang kita boleh ambil dari Al-Quran? Al-Quran pastinya banyak, terlalu banyak, ya, nasihat ataupun nasihat-nasihat yang kita boleh pelajari dari Al-Quran. Antara yang saya nak share dalam 15 minit ini, insyaAllah, ayat yang sering juga saya share pada tuan-tuan, tapi dia mesra kepada kita, tuan-tuan. Mesra maksudnya semua pun hafal, semua pun baca ayat yang saya akan share pada tuan-tuan sekejap lagi, ya. Pertama kita ambil dari surah Yasin ayat yang ke-12. Yang kedua kita ambil daripada surah Zalzalah pada 2 ayat yang terakhir. Dan yang ketiga kita iktibar ataupun ibrah, pengajaran daripada suratul Kahfi ayat 49. So Yasin, Az-Zalzalah, Al-Kahfi semua melekat dalam diri kita. Jadi antara hal yang saya terkejut daripada ayat yang saya akan share pada tuan-tuan ini nanti adalah iktibar ataupun ibrah, pelajaran yang saya ambil dari ayat tersebut saya dapatkan terlambat. Maksud terlambat tu macam mana? Zaman kita baca Yasin dari kecil, kita ibrah itu, pelajaran itu. Zaman kita belajar di pondok pun kita setakat membaca saja, tapi ibrahnya itu saya belum dapatkan. Zaman saya belajar di Arab, di Kairo dulu tuan-tuan, saya jumpa. Itu tahun terakhir waktu saya nak balik ke Malaysia itu, sebelum saya habiskan pelajaran. Ini saya dapatkan daripada seorang pensyarah namanya Dr. Amru Khalid. Dr. Amru Khalid, masyhur, terkenal ustaznya ini, syarah ini. Jadi suatu waktu dia bacakan ayat daripada surah Yasin ayat yang 12 tu. Bunyinya apa? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Tuan kan hafal ayat ni, ya. Sesungguhnya kamilah yang hidup suatu yang mati, ya, kematian itu maksudnya dah mati dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa naktubu ma qaddamu atharahum, dan kami rekod setiap apa yang kalian kerjakan dan apa yang kalian tinggalkan. So ayat ini dibacakan di hadapan para ulama sedunia. Wallahu ta'ala alam, kat mana tempat dia waktu itu tak pasti, tapi Dr. Amru Khalid ini bacakan ayat ini di hadapan ulama sedunia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, waktu itu yang saya kaget, yang saya terkejut adalah respon daripada ulama ketika mendengarkan ayat tadi sebelum disyarah ataupun ditafsirkan pun itu. Apa yang ulama-ulama tu buat, satu dewan tu menangis. Cakap benda ni, ayat ni kita dah biasa. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kita baca sampai habis tu, kan? Tapi tahu-tahu ayat itu dibaca tanpa disyarah, satu dewan menangis. Artinya dewan itu betul lah itu ulama, sebab mereka tahu betul apa yang disampaikan pada mereka. Itu satu. Dan nombor 2, nak menunjukkan hati mereka itu lembut, tidak keras. Jadi ayat apa pun yang boleh menjentik ataupun boleh menjentik hati mereka, mereka ikuti dengan tangisan. Barulah selepas itu kita sedar, kita sedar bahawa ternyata syarah daripada Ustaz Amru Khalid ini dia kata apa? Wahai ulama sekalian, kalian-kalian yang ada di hadapan mata saya, kalian tidak perlu takut dengan kematian. Bagaimana cara kalian mati itu bukan urusan kalian. Kalian nak mati dipenggal ke, kalian nak mati dibom ke, jasad kalian utuh ke, disolatkan ke, dimandikan ataupun tidak, sebab cerita dengan ulama-ulama Arab ni tuan, kalian tak perlu takut, jangan risau soal itu. Sebab nahnu nuhyil mauta, kami yang menghidupkan suatu yang mati. Sehancur macam mana pun jasad kita, senang bagi Allah untuk dia hidupkan kita balik. Kan kita tahu contoh daripada burung-burung yang sudah dilumat-lumat oleh Nabi Ibrahim AS, diletakkan di beberapa puncak gunung, dipanggil boleh datang dalam keadaan yang utuh. Senang bagi Allah, tak ada yang bagi Allah SWT. Tapi kalian perlu soal apa berkaitan dari ayat yang disampaikan itu tadi. Statement daripada Allah menyatakan wa naktub qaddamu wa atharahum, dan kami setiap apa yang kalian dan apa yang kalian lakukan.
benda tu yang korang kena risau. Allah tak pernah tidur, Allah tak pernah alpa untuk merekodkan setiap apa yang kalian buat sepanjang hidup kalian itu sudah menjadi seorang mukallaf ataupun yang diberikan jawab mempertanggungjawabkan dosa yang kita buat. Jadi itu yang perlu kita risau. Allah tulis, Allah buat, Allah masukkan dalam buku setiap apa yang kita buat. Jadi tuan-tuan sekalian, bila dah ada perkataan daripada Allah untuk kita nak tubuh, kami rekod setiap apa yang kalian buat, bermain dalam kepala kita adalah apa yang Allah tulis, apa yang Allah rekodkan dari setiap apa yang kita buat. Benda yang Allah rekod apa? Itu harus menjadi pertanyaan. Benda yang sebesar macam mana, benda yang direkod oleh Allah itu kecil macam mana, itu perlu kita tahu. Sebab itu kita gandingkan apa yang Allah sebutkan dalam surah Yasin ini dengan surah Az-Zalzalah. Sebab dalil ini pun, ayat ini pun semua di antara kita baca hari-hari, kita hafal. Di situ ada ayat bunyi, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Maka barang siapa yang beramal ataupun berbuat besar daripada kebaikan itu, yarahu, dia akan melihat, artinya dia akan dipertanggungjawabkan. Yang buat benda tak baik walaupun sebesar zarrah, dia pun akan melihat. Artinya khairan yarah, syarran yarah. Baik daripada kebaikan dia nampak, syar, kemaksiatan itu pun dia akan nampak. Artinya untuk apa dipertontonkan balik kepada kita kalau bukan dipertanggungjawabkan setiap apa yang kita lakukan itu? Semuanya kita akan nampak balik. Dan bestnya, ayat ini kita hafal, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan bayangkan, kalau sebesar zarrah, sebesar atom itu kan Allah akan tunjuk. Artinya senyum pada orang itu lagi besar dari zarrah, mendoakan kebaikan orang itu lebih besar dari zarrah, baca Al-Quran lebih besar dari zarrah, sedekah lebih besar dari zarrah, memaafkan kesalahan orang lebih besar dari zarrah, menceriakan anak isteri kita lebih besar dari zarrah, kita kerja lagi besar dari zarrah, semua lagi besar dari zarrah. Artinya kita ini, Allah kalau ikutkan secara logik, kita punya amal timbangan itu pasti akan lebih berat ke baiknya daripada maksiat daripada Allah SWT. Sebab itu semua dipertanggungjawabkan, semua itu diperlihatkan kepada kita. Jadi kalau itu tuan-tuan sudah menjadi pegangan kita, setiap amal yang kita lakukan walaupun hanya sebesar zarrah itu tertulis di kitab-kitab, artinya kita tak akan main-main dengan amal soleh, dan kita tak akan main-main dengan maksiat yang kita lakukan walaupun itu hanya kecil. Sebab itu Allah tunjukkan, Allah bertanggungjawabkan untuk kita. Jadi jelas tuan, So apa dia yang kita maksudkan daripada surah Yasin pertama itu tadi? Setiap yang kita lakukan itu Allah tulis. Apa dia yang Allah tulis? Semua perkara Allah tulis, baik dari kebaikan ataupun kemaksiatan. Besar mana yang Allah tulis? Sebesar zarrah. Sebesar zarrah tu kalau ikut ilmuwan zaman dulu sebesar biji sawi. Tapi bila kita baca lagi artikel zaman kini, untuk ilmuwan zaman sekarang menyatakan zarrah itu besarnya macam mana? Lebih kecil, besar, saiz dia tu macam mana? Lebih kecil daripada satu debu yang berterbangan di sekeliling kita yang kita tak nampak dengan kasar sekarang ni. Tuan-tuan bayangkan, itu zarrah. Punyalah dahsyat apa yang Allah akan bertanggungjawabkan pada kita nanti sana. Jadi tuan-tuan, bila dah sebut Allah tulis, sekarang kita masuk pada satu ayat daripada suratul Kahfi ayat 49 yang tuan-tuan baca malam tadi, yang baru baca tadi, yang akan baca selepas ini. Tuan tengok ayat 49 itu, ada ayat berbunyi, ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Jadi ayat itu bermaksud apa? Celaka. Ya wailatana, ini perbuatan orang mengutuk diri sendiri. Tuan-tuan tengok perkataan fawailul lil musallin, neraka wail ataupun celaka bagi mereka yang sembahyang, yang lalai dengan salat mereka. Fawail, ya wailatana, itu adik-beradik itu kalimat itu. Celaka, mampus aku, gila lah, istilah kata macam tu. Mali hadzal kitab, ini buku apa? Dari dalam surah Yasin Allah kata, kami tulis. Bila dah tulis, dia pasti akan jadi buku. Dia daripada akar kalimat yang sama, kataba yaktubu, masdar kitaban. Jadi kalau kata tulis, dia akan jadi kitab pertanggungjawaban. Mali hadzal kitab, buku apa? La yughadiru saghiratan
kabiratan illa ahsaha. Tak ada yang miss daripada kitab ini. Yang kecil, yang besar, semua ada termaktub dalam kitab ini. Wa wajadu ma amilu hadirah, dan mereka dapatkan setiap apa yang mereka kerjakan itu hadirah, ada termaktub dalam kitab itu. Kita tak sangka benda itu ada. Jadi hati-hati tuan. Akan jadi satu waktu kita rasa kita selamat daripada pemerhatian orang, kita selamat daripada kita selamat, kita berjaya untuk menipu orang tuan-tuan. Tahu-tahu benda itu ada dalam kitab kita. Wala yazlimu rabbuka ahad. Allah tu tak akan menzalimi hamba-Nya. Tak akan menzalimi. Artinya benda yang kita buat, itulah kita bertanggungjawabkan. Nah tuan-tuan, kita ceritakan soal situasi orang yang nanti suatu waktu dia bangkit di padang mahsyar dengan menyatakan inilah ayat ini, dialog ini. Bestnya kita jadi orang Islam, jadi orang beriman, jadi orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Kita ada satu kitab yang menceritakan kepada kita perihal orang yang dibangkitkan di padang mahsyar, dan waktu itu orang itu dalam keadaan sedih sebab terima kitab daripada tangan kiri sampai dia terpaksa mengutuk-ngutuk dirinya, dia terpaksa nyumpah-nyumpah dirinya. Tuan-tuan, itu kalau kita dekat dengan Al-Quran, kalau kita baca dan mencari tahu apa yang Al-Quran nak bagi pada kita. Jadi maksudnya apa? Ini adalah bulan keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala tuan. Kalimat yang diminta untuk kita doa apa? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkau itu maha pengampun, sangat senang, sangat suka, sangat cinta, sangat happy untuk memberikan ampun. Tolonglah aku. Berapa ramai di antara kita dalam bulan puasa ini tanya dekat anak, ajarkan pada cucu doa ni, kalau kita serius mencari ampunan dari Allah SWT. Berapa ramai tuan-tuan anak-anak keturunan kita yang tahu doa ni daripada mulut kita. Jangan tunggu daripada Pak Imam, jangan tunggu daripada Pak Bilal, jangan tunggu daripada Ustazah. Rugi. Ada aset power tuan-tuan, tapi kita main-main untuk mencari ampunan dari Allah SWT. Kita tak nak benda tu. Cerita soal menyesal ni selalu datangnya kemudian, dan tu bahasa Melayu kata tak ada gunanya. Betul kita nyesal sekarang tuan. Apa beza afu dengan ghafur? Ini kalau kita tengok daripada ahli tafsir menyatakan, kalau kita ni setakat yughfar ataupun diampuni dosa, tuan-tuan ini mengikut ahli bahasa, dan ini bukan main buat je. Itu ampuni tapi masih tercatat benda tersebut. Tapi kalau minta ampun pada Allah dengan kalimat afu ini tuan-tuan fa'afu anni, Allah ampunkan aku, kan begitu tuan-tuan, artinya dipadam terus daripada rekod. Ini yang kita nak kejar. Sebab itu semua di antara kita tahu status kita keluar dari bulan Ramadan, kita seolah-olah seperti bayi balik, seperti baby balik. Tapi berapa di antara kita yang tak serius mengejar ampunan dari Allah SWT ini? Ramai tuan-tuan. Sebelum ni kita membebel, contoh kata semua dari kita insya-Allah bangkit sahur, bukan sebatas kita minum air tuan, ataupun makan nestum macam itu sajalah. Ada tak kita berusaha di bulan Ramadan ini yang dah nak habis ni? Kalau yang dah lepas tak ada buat, tak apalah. Tapi dalam 6 malam yang terakhir ke depan, 6 malam yang terakhir saja tuan, 6 malam tuan, tolong waktu kita bangkit sahur itu ajak anak isteri kita untuk sama-sama paling tidak baca Sayyidul Istighfar. Sayyid itu penghulu istighfar, itu permohonan ampun, ataupun paling tidak Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ini yang paling baik tuan-tuan di bulan Ramadan. Tak pun kalau susah sangat, bukalah TV kita yang berpuluh inci besarnya tuan, yang canggih, yang bersambung, yang namanya internet. Buka daripada pukul 5.30 pagi itu, lepas kita tahajud, kita makan sahur, buka TV, buka YouTube, ada untuk bacaan istighfar yang cantik-cantik. Yang saya share pada tuan-tuan, selalu saya share apa tuan-tuan ini paling tidak boleh bagi rasa dalam diri kita tuan Astaghfirullah innallah kana tawwaba. Astaghfirullah innallah kana tawwaba. Jadi tuan-tuan, rumah kita pagi itu, isteri kita yang sedang
yang sedang siapkan makanan, anak kita terikut dengan benda tu tuan, so kita boleh istighfar pada Allah ramai-ramai. So ada satu kenangan yang kita cipta sebelum kita tinggalkan keluarga kita. Oh, mak bapak saya waktu Ramadan, di waktu sahur yang Allah kata wabil asharihum yastaghfirun, di waktu sahur mereka itu semua minta ampun pada Allah. Ada dalam Al-Quran, mereka serius mencari ampunan dari Allah. Ada benda yang canggih sekarang kita hidup, kita minta ampun ramai-ramai. So bukan setakat bazar yang mereka ingat, bukan setakat baju raya yang mereka ingat. Ada satu waktu, di waktu sahur, ramai ampunan dari Allah SWT. Baik datang dari Allah, yang salah datang kelemahan saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.